mi casa una mujer baracunatana, porque puedes pensar de que estoy loco, lo veo más loco, anoche te vi, había otro que te chequeaba, montaste su moto, te brindó chicle, también galleta, prendió su motoneta y te marchaste con el mono del día, el overol y la chaqueta. Hoy tenemos el privilegio, sí señores, de encontrarnos en el restaurante colombiano La Fogata, hoy con Lisandro Mesa, uno de los baluartes colombianos, haciendo hoy esa gran representación. Sí señores, un embajador de la música colombiana aquí en España. Bienvenido Lisandro Mesa, aquí a este bello y hermoso país, a este que le llamamos Madre Patria. ¿Cómo estás, Roy? Un saludo muy cariñoso para ti y a todos los españoles. Y contento de estar de nuevo en la Madre Patria, como lo dijiste tú. La verdad que tenemos ese privilegio, esa cultura tan hermosa como la es el español y todas las cosas de acá de la Madre Patria. Bueno, como artista latinoamericano, pues me siento feliz porque soy un fiel representante de esta cultura, de nuestro folclore, de nuestra palabra, de todas estas cosas maravillosas que da la música. Orgullo que me da también tenerlo en esta mesa, porque estamos también representados, estamos en una de las fechas más importantes del año, la despedida de todas las empresas, como también el privilegio de tener una gran cantidad de televidentes españoles que nos siguen por Roycar Televisión. También tenemos esa figura más grande que es Pablo Ferro, representante de Pablo Ferro Music, y Enrique Poveda, que es el representante también de estos artistas, de estos grandísimos, de estas grandísimas estrellas que han llegado a este hermoso país. Enrique, cuéntanos un poquito la trayectoria que tiene sobre esta empresa y ahora con la venida de nuestro personaje más importante y relevante, que es Lisandro Mesa. Gracias, Roy. Definitivamente Ferro Music se está abriendo paso en España. Es nuestro primer evento en firme y lo hacemos con una gran persona y como artista. Ferro Music abre mercado en España especializado en conciertos de altura, en conciertos profesionales, en eventos serios que hace falta en el mercado, ¿no? Y hoy abrimos con Lisandro en Baracoa, iniciando la novena de Aguinaldos, que es una fecha muy representativa para todos los latinoamericanos, en especial para colombianos, peruanos, ecuatorianos, ¿no? Básicamente es eso. Contando con la presencia también de los españoles, aunque nosotros debemos de integrarnos en todo lo que es la vida cultural del español, pero ellos también están conociendo realmente lo que es nuestra música, nuestras tradiciones culturales y también nuestra gastronomía, ¿por qué no decirlo? Porque claro, encontrándonos en este restaurante colombiano, ya aquí en La Fogata, ¿por qué no decirlo, no? Que la gastronomía yo sé que les gusta mucho, pero vamos a hablar más también del recorrido, de esa trayectoria que va a hacer Lisandro Mesa aquí en España y en Europa. Pues ya infortunadamente estamos acabando el recorrido. Hoy estamos en Madrid, salimos para Valencia y infortunadamente se nos acabó el tiempo y se acabó la gira, ¿no? Venimos de Barcelona, venimos de ciudades tan grandes como Londres, y por fortuna con muy buenos resultados, ¿no? Lisandro aquí y en todas partes. Es sinónimo de diciembre y de alegría. Bueno, esa gran alegría, esa gran trayectoria que nos trae de verdad Lisandro Mesa, de verdad que sí, porque siguen más cosas aquí en Europa, ¿no, Lisandro? Sí, no, por ejemplo esta noche, para cantarle las canciones aquellas de diciembre. Aquí todos vivimos bajo la matica, verano con ella y ella fresquecita. Ese es un recuerdo de antaño para aquellos que comen el buñuelito, la natilla, ¿qué más, Enrique? Dice que, dame mi aguinaldo aunque sea poquito, 25 arepas y un marrano frito. ¡Bravo! Eso merece un aplauso.
Qué bien, de verdad que sí, que Lisandro Mesa nos trae una gran alegría, y por qué no decirlo, esto que no sea una de las veces que llegue a España, sino muchísimas veces que lo tengamos aquí para que nos anime. De verdad le contamos que para nosotros es nostálgico, Enrique, tener o recordar toda esta música, pero hoy tenemos a esa persona que de verdad nos va a dar esa alegría en Baracoa Discoteca. Sí, correcto, es una nostalgia alegre, no es una nostalgia triste. Muy seguramente iremos a recordar temas de toda la vida de Lisandro, que aprendimos a bailar con ellos en Colombia, y hoy tenemos el privilegio de tenerlo aquí, ¿no? Eso convoca alegría, eso convoca felicidad, eso abre las puertas hoy 16 de diciembre a un diciembre inolvidable. Desde luego que sí. Lisandro, un mensaje para los televidentes de Roycar Televisión y Periodistas Sin Fronteras. Bueno, el mensaje para la gente de España, los que conocen poco quizás de mi trayectoria, soy uno de los artistas que creo que haya grabado más en Latinoamérica. He grabado 120 trabajos discográficos, 55 años de vida artística y vigente, que es lo más importante, y a esta cantidad de estos 5 décadas y media, pues recorriendo el mundo, y estoy en la pelea, que es lo más importante. Llevando la alegría musical por todo el mundo. Dubán Music tiene también algo importante dentro del tema a nivel europeo, ¿no? Ferro Music. Y Dubán Music también, ¿no? Bueno, Dubán Music es la compañía encargada de la promoción en Europa, pero la compañía Ferro Music ha estado más que todo centrada en la parte de España, y estamos súper contentos de que hayamos entablado esta conexión, porque es una compañía grande, es una compañía que, aunque apenas está iniciando con estos proyectos tan grandes, les ha ido muy bien. Nosotros llegamos el martes 5 a la ciudad de Barcelona. Estuvo perfecta la acogida de la gente en Barcelona el día siguiente. Fue el día 6, se presentó, después pasamos a Sevilla. También la acogida ha sido espectacular, la gente no solo de Colombia, también del Perú, de Chile, Ecuador, de todas partes de Latinoamérica. Incluso quedé muy fascinado con la asistencia de las personas de acá mismo de España. La gente decía, no, es que me gusta que la cumbiecita, que el vallenato, que cómo suena ese acordeón. Entonces me parece muy agradable el estar entablando estas conexiones con compañías como la de Ferro Services en estos momentos. Ahora tenemos el evento enfocado, venimos desde Londres, Inglaterra, nosotros somos los encargados de la publicidad y de la promoción del evento de allá. Tuvimos una acogida de casi 1.200 personas, fue perfecto, de verdad, estoy muy agradecido con el señor Lisandro, porque desde cuando empezamos las negociaciones se ha mostrado muy flexible, ha querido colaborarnos, y no solo eso, también lo hemos tenido, aparte de los eventos, lo hemos tenido en fiestas familiares con las compañías. Es una persona, no solo un artista, es Colombia, es raíces, es una persona viva, ¿sí me entiende? Alguien que le recuerda a uno en estos países tan fríos de que Colombia sigue vivo, de que Latinoamérica es corazón, sentimiento, y en estos momentos nos parece súper importantes, porque ya la gente debe saber que estos países es un poco de soledad y todo eso, y traer esa cultura colombiana y revivir todo eso en diciembre me parece espectacular. Muchas gracias a la compañía Ferro Services, Ferro Music. En estos momentos tenemos la presentación en Madrid, valga la oportunidad para invitarlos a la cubierta de Leganés el día de hoy. Las puertas estarán abiertas, la presentación del señor Lisandro Mesa en exclusiva aquí en Madrid. Baracoa, porque esto huele a natilla, huele a buñuelos, huele a lechona, huele a Colombia, Latinoamérica, para la gente que habla español, y los que no hablen español también están bienvenidos. Muchas gracias. Tenemos Lisandro Mesa para mucho tiempo, y desde luego, desde el restaurante colombiano La Fogata en Madrid, estamos haciendo este reportaje.
me transportan a ese